Croesoi'r sesiwn nesaf yn ein myfyrdodau. Un rhan o'r gyfres sydd yn sôn am yr apostolion, pan roedden nhw'n ddisgyblion. Phillip yw'r ffocws y tro hwn, ac i bwrpas ein darllen ni, beth am ddarllen ychydig adnodau yn Efengil Ioan, pennod 12, ar adnodau 20 dros 26. Gawn ni weddio. Arglwydd, trown at ein darlleniad heddi, a gweld person di-nod, ond ffyddlon i'w ffrindiau, ac yn barod i gymwynas. Helpa ni weld ein hunain yn y darlleniad, a gweddiwn y cawn ein hysbrydoli i fod yn gyflwynydd pobl i Efengil Iesu. Amen. Yn groes i'r disgwyl, prin yw'r cyfeiriadaeth lawer o'r ddisgyblion, ac fel Andreas, roedd Phillip yr apostol yn gyson bresennol yn yr hanes. Ond ni wnaeth yr efengylwyr nodi llawer o'i stori bersonol e. Roedd Phillip, fel Pedr ac Ioan, yn dod i bentref Bethsaida, ac roedd gydag Andreas wrth gyflwyno Nathanael i'r Iesu. Yn y bennod gyntaf o Efengil Ioan, dywedir i'r Iesu wahodd Phillip i'w ddilyn, a gwelodd yntau Nathanael a dweud wrtho ei bod wedi dod o hyd i'r hwn oedd Moses yn sôn amdano gynt. Wedi Phillip ddweud wrth ei gyfaill fod Iesu yn dod o Nazareth, dywedodd Nathanael, all dim da ddod o Nazareth. Ac ymateb Phillip oedd, dir ymlaen achan, dir ei weld e. Nawr, mae'n hawdd cymysgu Phillip yr apostol gyda Phillip yr efengylydd. Ond pwysa'r esbonwyr mae dau berson gwahanol o'n nhw, meddyliwch chi. Gan ei fod ag enw Groegaidd, tybiau rhai ei fod o dras Roegaidd, a mentrodd eraill awgrymu ei fod yn siarad yr iaith honno hefyd. Nid oes sicrwydd o'r bethau hyn. Ond yn ein darlleniad heddi, gwelir bod nifer o Roegiaid wedi dod o hyd iddo ac yn holi am Iesu. Gwraeth Phillip ei dwyn at Andreas ac i hwnnw fynd ar ymholwyr estron yma at Iesu Grist. Fel yn hanes Phillip yr efengylydd, pennod 8 o lyfr yr Actau, a hanes yr einich o Ethiopia yna, roedd y genhadaeth gynnar yn cael ei gwneud fel cyflwyno Iesu i eraill, a chyflwyno'r eraill i Iesu. Eglurir mai ystyr enw Phillip oedd carwr ceffylau, ac mae'r nifel hwnnw yn cludo pobl ac yn tynnu cerbyd. Pryn bod y ceffyl ohono ei hunan yn dwyn sylw, ond yn yr hyn y mae'n ei gario neu'n ei gludo, dyna sy'n bwysig. Yn hanes yr apostol, gwelodd ei swyddogaeth i fod yn gludwr neges, ac yn gyflwynydd eraill i berson roedd wedi derbyn Iesu'n arglwydd ac yn waredwr, ac a fu farw fel llawer iawn o'r apostolion eraill, mwyn Iesu. Nawr, bydd Cristnogion yn aml yn teimlo na allant gynnal dadl gyda rhywun arall, sydd yn llawn arglwyddiadau, yn gwybod popeth ac yn negyddol i'r ffydd Cristnogol. Bydd y gwybyddus yn llawn hyder yn ei dealltwriaeth ei hunain, ac yn credu bod ei allu academaidd efallai, neu ei ddawn i ddadle yn drech nag unrhyw dystiolaeth Cristnogol. Maen nhw'n frith, credwch fi. Dyna pryd bydd gair Phillip i Nathanael yn gymorth. Dir ymlaen i weld, os gyda gogledd, tyrd. Dywedir yn Saesneg fod gwerth y pwdin i'w brofi wrth ei flasu, a bydd y Cristion yn profi ei bwynt. Nid gydag rhethreg ei ddadleuon,
ond drwy dystion syml a diymhongar, ei fod wedi profi arlwy Iesu ac yn gwybod ei fod yn llesol iddo. Bydd y mwyafrif o Gristnogion yn synhwyro nad ydynt yn ddigon abal i argyhoeddi person arall, ond gall pob un ohono ni fod yn dywyswyr i'r sawl sy'n ymholi, i ddod at gwmni Iesu. Efallai nad Phillip ddaeth ar y groegid at Iesu yn uniongyrchol, ond ei ddwyn at berson fel Andreas, a gadael i hwnnw fynd ar ymholwyr, y cam ola. Nawr, roedd yr hwn a garodd geffylau yn gwybod yn dda am horsepower, tra bydd yr apostolion lleiaf amlwg yn gwybod rhywbeth am rym y cariad a brofwyd yn Iesu, a gwybod fod grym yr gyfodiad yn gwbl absolut ym mherson ein gwaredwr. Beth yw'ch rôl chi tybed? Ai cyflwynwyr, ai tywyswyr, ai siaradwyr yn y set flan? Sdim ots ar ddiwedd y dydd, ond bod ni gyd yn gwneud beth gallwn ni mwyn hyrwyddo cenhadaeth yr eglwys a cenhadaeth yr efengil. Lle ry ni? Beth am rhannu garo weddi? Arglwydd, bydd pob un ohonom yn sylweddoli'n gwendid ac yn gofyn am nerth yn ôl y dydd. Bydd y rhan fwyaf ohonom yn teimlo'n anigonol i fod yn genhadon Crist. Ac wrth gofio didwylledd cyfraniad Phillip, gallwn fentro i gyflwyno rhywun arall at Iesu. Helpa ni i wneud hynny heddi ac yn ystod y flwyddyn a ddaw. Amen.